I fer mwan tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Nouvel Sport. Esperon ki ou'n byen pas ou lazournen. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar atletik pour konmanse. Natasha Shetty in etabli en nouvo rikord personnel 11.92 segonn letan i fini setyenm dan son premye lesey lakours 100 met dan konpetisyon Fresno Invitational. Natasha, ki pe etidye Lanmerik, ti an aksyon lo dezyenm e dernyen lazournen sa Fresno Invitational e in fini setyenm parmi 44 sprinters. Rikord nasyonal sa distans, vedir 100 met, pe tenir par Joan Lutoy avek letan 11.86 segonn. I bon note ki Natasha pe osi tenir rikord nasyonal 200 met dan lasal avek letan 24.35 segonn. Nou vwar foutbol aprezan. Dan match Championship ki'n zwe ozordi, Bel Air in bat Marine Maintenance 5 gol lo 0, tandis ki dan League One, West Boys i ganny son match 2-0 kont Moutcha. Me menm sa dezyenm defet, Moutcha i reste antet klasman League One avek 39 pwen, menm parey avek Beau Vallon, e i reste le de lekip selman en match pour zwe. Tandis ki West Boys zot, sa setyenm viktwar in fer zot mont senkyenm par devan Mavericks avek 23 pwen e reste zot de match pour zwe. E byensir, demen pou napa okenn aksyon foutbol, lefet ki en konze piblik, me bann match pou plito repran Zedi. Fer bann aktivite fizik i en fraz ki souvandfwa nou tann koz lo la, e sa i anmenn bokou benefis. Sakenn i deside fer li dan son fason. Pour sa dernyen 40 an, Seychelles Hash House Harriers in anmenn en tradisyon kot tou le de semenn zot fer en parkour dan lanatir. Sanmdi, sa mouvman ti selebre zot milyenm hike isi Sesel e zot ti mark sa atraver en traze dan nor ki ti al fini Anse Diri. Ti kot sant kominoter Bel Ombre ki sa apepre en swasantenn Harriers ti'n groupe pour mark milyenm parkour The Seychelles Hash House Harriers atraver Sesel, e parmi ti fondater John Purvis. I first met the Hash House Harriers in Abidjan in 1985. And as I was coming back to the Seychelles, I had the idea with a few other people of trying to organise a similar running club here, with the emphasis on following a trail through the jungle or the forest and stopping from time to time. So four of us, including myself and a Malaysian man called Albert Leong, who was another teacher like me, and two others, Alan Grio and Edward Tarkovsky. The four of us agreed that we would try to organise a run in January 1986. That was the first run. We had about 25 to 30 people attending, and two of us had agreed that they would organise the second run 2 weeks later. So there we were, we were going to have a walk and a run, and the thing got started by organising the second. And we have continued every 2 weeks for 40 years. And I'm still here, and I'm still able to do the trail. Me avan ki zot ti tras larout, ti enportan annan en dernyen briefing pour met bann partisipan azour avek bann mezir sekirite, vi ki teren ti enn ase difisil. Once you get off the trail, after Anse Major, you're going towards Cap Ternay. And you carry on up to one glacis where there's a nice view. Then you carry on up to another one where there's also a nice view. And then you're going up and down a little bit until you go up to a saddle at the top. All right? And after that, you're going steep down. You'll go a steep path going down. It's all been cleared nicely. Apre sa, direksyon ti Bel Ombre dan zil, Anse Major e al termin Anse Diri. Pour retourn lo sa group Seychelles Hash House Harriers, i fer 40 an depi ki zot pe fer bann hike Sesel, sa i deroul lo en frekans tou le de Sanmdi. Konsevwar an 1938 kot en restoran apele Hash House an Kuala Lumpur, Malezi, Hash House Harriers i regilyerman fer bann parkour dan bann teren difisil atraver lemonn. Isi Sesel, zot in etabli en tradisyon kot zot zwenn tou le de Sanmdi, lapli, soley, zekler, loraz. E sa Sanmdi ti zot 1000yenm hike, Unique by a Thousand Hashes. Okour bann lannen, versyon Sesel Hash House Harriers in evolye, sorti en lakours konpetitiv dan plato pour vin en hike varye ant 5 a 10 kilomet. Touzour annan respe pour lanatir e en panse pour anmas salte ki lezot in zet dan lanvironnman. I pran an mwayenn 2 erdtan edmi pour konplet sak hike, me sa enn Sanmdi ti pli long, 4 erdtan. Bon deroulman sa group isi Sesel i devret ganny atribye a son group volonter. Apard li Msye Purvis, ozordi selman Madanm Marie-Thérèse Purvis ki reste dan group orizinal. Nou ti konmans sa 25 Zanvye 1986. E mwan, mon ti enn bann dimoun ki ti lo sa premye, byensir, akoz sa letan nou ti marye, nou de. E depi sa, mon'n kontinyen, mon pa'n mars lo tou le 1000 trail. Byensir, nou'n ale, nou'n tournen, etsetera, me mon'n fer bon pe. E la dan group konmela, e mwan, mon krwar ki dernyen ki reste, ki ti konmanse an 86. Nou plito konsantre lo fitness. E nou gard en kalandriye tou le de semenn e nou pa'n zanmen, menm pandan COVID, nou pa'n zanmen arete. Ki nou ti fer pandan COVID, bann pti group ti zwenn dan zot prop kominote, konmsi nou ti fer nou prop trail, me apre nou partaz lenformasyon, nou dir kote nou ti ale. So, sanmenm sa ki nou'n kapab kontinyen pandan tou sa letan. Me bann Harriers i kontinyen atir bokou plis dimoun avek bann manm ki aze ant 5 a 74 an. Donk, laprosenn fwa, si ou pe mazinen ki ou kapab fer en Sanmdi apremidi, zwenn The Seychelles Hash House Harriers e admir lanatir dan en fason sosyab dan son leta natirel. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon zournen lafet travayer demen.